Tuni hin video khat ga sem kit in tin, hiche video i sem diu chu hile, jan hi dunga chun thabal achopna uva hin mi ni mi thum hi nasatah in avo uvin na, cha chu athusei nau chu. Hi a video hi nge thupi lou hi jongle, Meitei pao hi neo khat chom, a video hi chom a chom hi na, hiche chun chomcha na khan ledoh ding hin tin. Hichun achom e ahilou le, cho hi ledoh angai poi, cho hi kiledoh ipi phachom ham ti ti pou. Hichu kei video hi Meitei te hi aphatna lang asetna jongle abon a hilai a ka sem jing ding hi na. Koni jat sei jongleu chun kabol ngai chu kabol tho tho ahi chu. Amaho jumso na dinga jong ka jumso ding um, ka jumso ding, amaho phatlouna sei ding um, ka sei ding chi dinga hi ken video ho ka sem ji hi ni. Chun kiti nei dem hi um lang, nin support jo ding kiti ve, ipi le tua video na ve u tin, video ve chai teng leu. Athusei ho chu video chomcha khat hin, chomcha khat a chu ban hat thu ho khan sei tha di ho. Jongle video na ve pa te. Namo, namo, namo. Pure, pure. Nupi eng kari doctor. Pumang pu cha jiren. Parin. Ayo, ayo, ayo. Lo, lo. Thong, thong, thong. Irang ho ge ke nung am thong, nung thong, nung thong. Nupi eng ki le. Thalo, thalo, thalo. Thalo, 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 thalo. Thalo. Video jong chu ina vet soh kei ding ta, video hi chom a chom hi na. Thu tam sei louvin video hi na pan pai jing u te. Thabal achopna uva hi gollhang ni hi nasatah in havo na vo uvin na. Date 14 jan a thabal chunga chi hi vet ma ho na. Thabal aga chopna uva chun Herok mun hi na, Herok mun a chu mi ni pasal pa chu koi vo ham ahilou le koi khat ham chu kihe pon. Meitei hon ana vo jou a, ana pai mang u hin, mi hon amu phat uvin hospital a apui u hin na. Chuban le Herok a hi masanga kona hi thingnoi mi, UNLF ho toh jong ana kidou uva, khomi gollhang, nungah, mi li ham, mi nga ham ajat chet vang khe tapon na. Jong ana tha uva, government koma VDF ana form uva, pange a jong training ana bol jou uva, khosung le khosung veng bitna dinga Manipur a VDF hung kiphudoh na kho khat jong ahi na, hiche pen Herok hi, khodang ho toh, Herok ho hi khodang ho toh kihou thei lou, kho khat ahi, kho khat ahi, hijeh a chu tua gollhang mi ni na, mi li kivo jong hi Herok kho ho toh kivet da jeh a hung jong hung hi mai thei ahi nalai in na. Cha ka ga hap nom chu video hi ka le ham, kichai hi tam. Cha ka ga hap nom chu mi cha nang hi point. Herok Meitei ho hi ga kisei mai le adang Meitei khodang toh kibah lou dan hi, police in jong operation abol got jing hi na. Janhi a jong in mi 11, janhi date 19/5/2025 a mi 11 kivo masang in Herok VV ho mi 11 jen police in amat jeh uva boina ana sosang ten hin na, chu eihon helou vang boina hi ana sosang ten lheh, chi ji a hung hi, tu dinmun a hung hi Meitei la hi ga ve leu chun, akivo jing ahilou le, akithat to jing hi, adimdoh in um jing in. Herok te hi ga kiti le, Meitei dang sadang toh kibang lou. Herok ho hi, ipi ham gunda deu hi uvin na. Amaho hi, ipi ham hi phut phut tabang hi, Tomthin sana ho hi toh, amaho hung kondoh na khat hi na. Hiche amaho Meitei sadang toh kibah lou dan chu ka ga sei hi. Ahijongle video chu Chan chu hin tin kaga le doh thei chu nahon jong nan mu soh kei diu, nan het soh kei diu katahsan tan, hijongle ken het ding kadeina jal a chu kahin le doh kit ahi na, hijongle tunia dingin video chu hichan hin chai tan katin, abul a pat a top chan a ina vetpi ho jouse chunga kipa thu alom lom in kahin sei na, mi kam them lou kahi in, kipa thu jong sei thei lou, lhaset thu jong sei thei lou kahi in na hi, hijongle tuni chan a ka channel eina support jing, eina kithopi jing, eina panpi jing ho chunga avel vel in kipa thu jong sei, hijongle tunia ding hichan hin chai tan e.